ทีมงานเศรษฐกิจอินไซต์ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยนะครับสอบถามถึงมุมมองเรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยและ EU รวมไปถึงโครงการ EEC ด้วยติดตามจากบทสัมภาษณ์พิเศษนี้ครับประเด็นการค้าเสรีระหว่างประเทศไทยและสหภาพยุโรปยังเป็นเรื่องสำคัญที่ตอนนี้เราตามหลังประเทศเวียดนามไปแล้วหลังจากการเจรจาหยุดชะงักไปเมื่อปี 2557 แต่ความหวังยังมีเสมอล่าสุดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2562 ที่ผ่านมาทางคณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรปได้รับทราบเรื่องพัฒนาการด้านการเมืองของไทยซึ่งขณะนี้มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วจึงถึงเวลาที่สหภาพยุโรปจะกระชับความสัมพันธ์กับประเทศไทยให้แน่นแฟ้นขึ้นอีกครั้งโดยจะเตรียมความพร้อมสำหรับการลงนามกรอบความตกลงต่างๆรวมทั้งรื้อฟื้นการเจรจาเรื่องการค้าเสรีต่อด้วยทีมงานรายการเศรษฐกิจอินไซต์ได้สัมภาษณ์พิเศษมิสเตอร์เปียกาตาปิโอลาเอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยเพื่อสอบถามถึงมุมมองที่มีนัยสำคัญต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจร่วมกันต่อไปในอนาคตว่าจะสดใสขึ้นจริงหรือไม่Excellent. We can go as far as we have willingness to go, and I think that, and we have the resources to go. I think this is a really prospective one. I really hope that we will be in a free trade agreement process. It will be good for both economies. There's a long-established relationship, but there is also a very, very big future potential. And I think we need to use that potential to the fullest. So I'm optimistic, excited, and I see that there is a lot on which we can build further. How do you see the current economic relationship between EU and Thailand? The economic relationship between the European Union and Thailand is a very strong one. It's an old one. Europe has been present in Thailand for a long time. Europe has been a key partner for Thailand for a long time. If you look at it in terms of statistics, we are the third trading partner of Thailand, both in terms of import and export. If you think of the overall trading relationship, we are talking about approximately 40 billion euros a year, which is slightly on the surplus side for Thailand. So Thai exports to Europe are around in the ballpark of 21 billion a year. So, I mean, this puts us as your third trading partner, and that's a very good place to be. สิ่งที่เป็นความหวังสำคัญของประเทศไทยในขณะนี้คือโครงการพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ซึ่งรัฐบาลประกาศเป็นสปริงบอร์ดในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชาติคำถามที่สำคัญคือชาติอื่นๆนั้นมองเห็นในมุมแบบเดียวกันกับที่เรามองหรือไม่ Now, Thais are questioning about and comparing about EEC in Thailand and special economic zone in neighborhood country just like Vietnam. How do you think about this? Because now Vietnam has already signed the agreement of the FTA already to EU, and Thai we are in the hearing process or something like that. Does it affect the how could I say foresight of the EU investor? Well, let me put it that way, that of course the FTA process is going to be exciting for EU investors when we get back to negotiations which were indeed interrupted in 2014. And when the decision to get back to those negotiations, now that you have a democratically elected government, is taken, I think that there's a lot of positive dynamism. But let's look at these all as building blocks. The one with Singapore, the FTA with Singapore, the FTA with Vietnam, what we hope to see with Thailand. What we want to see is a better network of trade agreements which will then contribute to an ambitious trade agreement between, or trade infrastructure between the European Union on the one side and ASEAN on the other side. The Eastern Economic Corridor is of course a very exciting project, and I can see why the hope is there. But for European businesses, the decision to invest is up to businesses. That's not something which we as the political or diplomatic level can influence. Of course we help our businesses in that we are trying to ensure the right playing field to function in. Now, if I look at what kind of things
will direct European investment decisions. Non-discrimination, fair rules, rule of law, openness, equal opportunities for all businesses. Those are the kind of things, those are the conditions, preconditions, which will have to be in place to get European businesses interested. What I see is, of course, going for the EEC is an excellent geographic location, very good rules where I've been extremely impressed and happy that there is flexibility as regards the amount of foreign ownership in an investment project, because this is something which is looked at. But then, in addition to that, I would say that it's important to focus on the big picture, to zoom out a bit, to look at ASEAN, connectivity with ASEAN, look at the overall rules, look at the overall economic investment rules inside the Kingdom of Thailand. Because when a company comes and invests in the EEC, is also investing in Thailand. And there may be other issues which come in the overall sort of setting with the country. So I'm excited about the EEC. It is important that the project really is rolled out in a way that the infrastructure will be there, that the energy requirements will be there, and that companies can really realize full potential, that all projects are connected well to each other, and that the preconditions I mentioned are there. But I think the European companies will be very excited and will be looking at the EEC very closely. ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่จะผลักดันโครงการ EEC ให้เกิดขึ้นได้จริงและแข็งแรงคือโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่เชื่อมโยงหน่วยธุรกิจเข้าถึงกันเรื่องนี้สำคัญหรือไม่และสหภาพยุโรปมีแนวโน้มการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างไร Some experts say that Thai government needs to do more about accelerating the infrastructure project or something like that to attract the investors. And how do you think about that? Isn't it crucial for? I would say that infrastructure always matters. And you may have seen, and this I think is one of the really exciting things, that the European Union has just adopted a connectivity strategy between Europe and Asia. And you will also see that we will be investing in the coming years and decades more in infrastructure and connectivity in Asia. But there's a caveat, and this is where we are very much like with the Kingdom of Thailand, where we are very much on the same page, and that's on sustainability. Our investment will be for sustainability in infrastructure. We believe that we can both save the planet and continue to grow, but it's important that we really work on making our development, economic development, going further sustainable, and we will be your best partner in that. นี่แหละครับสิ่งที่สำคัญและก็เป็นสาระจากการพูดคุยกับเอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยนะครับก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ทาง EU จากนี้น่าจะแน่นแฟนมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการเดินเครื่องต่อเรื่องการเจรจาการค้าเสรีครับ